kalian yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Karena dengan subscribe, kalian akan tahu apabila ada video terbaru dari channel ini. Subscribe itu gratis, tinggal klik aja, beres, bro. Lapeh nan dari Muaro Kalaban, ka Solok alun lai sampai, jalan balimpik nan basuo. Handak manjalang Guguak Sarai, antah di ma jalan nan ka luruih. Tabedo bana malah. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bagabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Padang Sibusuak, Sijunjuang. Mudah-mudahan ado kajaran dunsanak bisa tahibur pulo dengan adegan ambo nangko handaknyo. Dan semoga dunsanak manonton adegan ambo nangko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo handaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Sambia manunggu kajaran pagi dunsanak yo. Mudah-mudahan ado kajaran dunsanak bisa tahibur dengan adegan ambo nanti. Nak duo ka diaja. Nan ciek samuak jambu. Nan ciek lai karok, lai agak manguniang, karupak batuang. Nan ciek samuak jambu. Nan samuak jambu caliak ado kantuak tu. Alah, ilah. Lupak tu baru ado kantuak. Samuak jambu. Andeh mancari ampek ka lalok, lah kalau samangek awak baru. Oh, andeh. Urang bakaja anjiang sapunyo pupuah tu caliak lah tu ah. Ko yo dah deh sanak ah. Taranak bukak kosong dari bawah. Alah merek tadi tu ah. Pasan dari Mak Bangkeh ka induak samang samuik jo balang jo kumbang tadi, ya, agak baju banang tu ni salabah di taluanyo. Tu memang dareh anjiang parenten tu naiak ka ateh. 17 plus sampai ka ateh sanak. Tigo, ampek ikua. Bukak dari bawah, tibo ka puncak 17 plus. Mulai kajaran sanak. Mudah-mudahan kamari. Tabaliak ampai. Kateh pai. Mudah-mudahan beko kamari ka pai kajarannyo sanak. Aduh, kajaran sanak. Ah, tu ah. Bae bakuai lamak situ beko. Tu ah. Ah, tu ah. Agak padeng kuai beko. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Ih, bos, susah bana sanak. Mudah-mudahan kamari painyo. Di sana. Jadi tu. Jago di ateh tu. Rancak kajaran ka ateh tu, tigo ikua anjiang urang niang ateh. Kan ni pai. Ih, rancak suruah kajaran tu. Bawah, bawah. Bawah, bawah. Bawah, bawah, bawah. Wah, bawah, bawah. Lapeh ka bawah sanak. Ah, jago dia baliak tu. Ka bawah pai. Jak suronjang kateh. Jago di sandiang tu. Eh, lamak suronjang ambo. Tu rami jalan. Goreng. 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 Eh, lapeh sabarang. Lapeh baliak. Wah. Wah. Ah, jago di sandiang tu. Eh, lapeh kateh. Jago di ateh tu, di ateh, di ateh. Tak seru ya. Eh, kaleriang ni, boy. Tik, tik. Bajarak rancak sanak. Baa lai Pasai, Di? Ah, lai, Di lah. Ah, tu lah, lah sore baliak awak lai kalua Pasai. Pulang awak lai. Tu, baliak lah awak lai. Lai Pasai, Di, Mak? Ah, lah. Kiro-kiro baitulah lah. Ah, tu. Jadilah. Bakecek urang Pulau Talam, Pulau Tarika, di baliak pulau bantuak taji. Ya. Sambuiklah salam nan ka tingga, kato ka pulang ka Mak Sirambai masiang-masiang kini, ya. Yo, dunsanak, mako barakhir pulo acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.